إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, 4-гӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 60-гӀа аят. Вайн ма-хаъара, ла илаха иллаллах бохучун маьӀна вай дийцира. Иза ла илаха дуьххьара ан-нафью ду, аьлчи ша долу хӀума дӀатоттахь. Ша долу хӀума ахь дӀатотту, массо а делой, массо а дино, массо а дин, массо а хьукум, ша долу хӀума дӀатоттахь, ла илаха. Иллаллах, юханехьа Аллах воцург аьлла. Иза исбат олу цунах. Аьлчи дуьххьара хӀума дӀатоттахь, юха шолгӀа хӀума тӀе озадохь. Аьлчи дӀатоттург ахь иза Аллахьан дуьхьал долуш долу ша долу хӀума ду, ша долу дин ду, ша долу хьукум ду, тӀе озош дерг цхьа Аллах, Аллах ву, цуьнан ша долу дин ду, аьлчи цунна тӀе воьду. И иштта хиллалца цуьнан динна я къобал дац. Масала, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ву боху: «وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي». ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, боху: «وأعتزلكم», со дӀахеда, гена волуш шуна, «وما تدعون من دون الله», аша лелош болу шу харц динашна гена волуш, шу хьукмашна гена волуш, шу цӀуйшна гена волуш, шу делошна гена волуш, тӀаккха боху цо: «وأدعو ربي». Сайн Деле кхойкху ас, со сайн Дела волчу воьду. Цо хӀун гойту аьлча, стагга дуьххьара ийман дилла, ийман чу ван, дуьххьара вочу мел долчу хӀуманах дӀакъаста везаш ву иза. Керстаналлах, мунапикъаллах, ширках, тӀаккха волуш ву иза дин чу. Дуьххьара керстаналлах дӀакъаьсте волуш ву ийман чу. Керстаналли чохь а волуш, ийман чу валуш вац иза. Стагга ша бусалба хуьлуш, цо лело дезаш долу хӀума иза Аллахьан шарӀ ду. Стаг ша бусалба дин чу ваьллачул тӀаьхьа, и дин чуьра аравоккхуш долу хӀуманашах хӀума иза и шарӀ ца леладеш, кхин хӀума леладар ду, я и шарӀан хьукум доцуш кхечу хьукме вахар ду. Сийлахь волчу Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Хьуна ца го, хӀай Мухьаммад, боху Дала. Хьуна ца го, хӀай Мухьаммад, шаьш моьттуш болу, хеташ болу, шаьш ийман диллина бу баккъалла а, хьоьга доьссинчу Къуръанах а, иштта хьоьга хьалха доьссина долчу кхечу жайнашах а шаьш тешаш бу аьлла хеташ бу и нах, амма шаьш теша, Къуръанах теша а бохуш, хьоьх теша а бохуш, амма يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت, амма хӀетте а лууш бу и нах тӀагӀуте баха кхеле. Аьлчи, хьо бакъво боху цара, шарӀ деза боху цара. Амма хьан кхеле доцуш, кхечу кхеле боьлхуш. ТӀагӀут иза хӀун ду аьлча, массо а хӀума ду совнах даьлла долу, динан дуьхьал долуш долу. Масала, шарӀе ваха везаш ву ша верриге, шарӀ доцчу кхечу кхеле ваха йиш йолуш воцуш. КхидӀа дерг ша дерриге тӀагӀут ду. ШарӀан хьукум ду, кхин хьукмаш ду. Кхидолу хьукмаш ша дерриге тӀагӀут ду. Цундела Дала боху, амма царна лаьа шайн гӀуллакх къасто кхечу хьукмаца. إلى الطاغوت. Аьлчи муьлхха кхин хьукум иза тӀагӀут ду. Цига вахара доккха керстаналла ду. وقد أمروا أن يكفروا به. Ткъа царна дина омра ма дара, и тӀагӀут дӀататта, цуьнца керстаналла дан. Аьлчи тӀагӀутах ийман диллар хӀун ду тӀаккха? ТӀагӀутан тӀе вахар ду. Аллахах ийман диллар хӀун ду тӀаккха? Аллахах тешар ду. Цо хӀун гойту аьлча, Дала муха боху тӀаккха? يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. Шаьш ийман диллина бу бохуш, бусалба бу бохуш, амма и нах бу лууш тӀагӀуте хьукме баха. Ткъа амма, وقد أمروا أن يكفروا به. Ткъа амма цу бусалба нахана дан ма ду омра дина цу тӀагӀутах дӀахадар. Аьлчи, шен шарӀ хьукум доцург кхечу хьукме ваха йиш ца хилар. ШарӀ хьукум бен дӀахӀотто йиш ца хилар. Кхидолу хьукум дӀахӀоттар иза керстаналла хилар. Кхин хьукме вахар иза керстаналла хилар дӀахаийтина ма ду царна, амма хӀетте а хӀунда лела уьш иштта, боху Дала. ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Иштта цу кепара И нахана и тӀагӀут хаза деш, эцу тӀагӀуте тӀе а бохуьйтуш уьш, уьш тилош ду шайтӀа. И шайтӀан лаьа уьш баккъалла а гена баха, тилла а беш нийсонах. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна милла валахьа, шен цхьа къовсам хилча, шарӀе а ца воьдуша, кхечу хьукме вахара, иза доккха керстанал хилар гойту цо. Ша ваханехьа, эцу стаго шахӀадат далош тоба дан дезаш хилар гойту цо. ХӀунда аьлча Дала омра деш ду хӀокху аятехь, шарӀе вахар, кхечу хьукме вахар керстанал хилар, циге ваха везаш ца хилар, ваха мегаш ца хилар. وإذا قيل لهم تعالوا, эцу кепара Ӏумарс, Дела реза хуьлийла цунна, элчанна тӀе а ца вогӀуша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьукме вахана волу цхьанна, ансари, корта баьккхина цо. Цигахь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна цӀе а тиллина Фарукъ аьлла. Бакъдерг, харцдерг къастош верг аьлла. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول, ахьа аьлча цаьрга, шайна юкъахь цхьа гӀорта делла долу хӀума, хьакхаделла долу хӀума, шайна юкъахь цхьа хилла болу къовсам, и къовсам шайна юкъахь хӀоьттина болу литта, хьукум дан схьадуьйла, إلى ما أنزل الله, АллахӀа доссийначунца къасто вай, вай юкъахь хӀоьттина долу хӀума, аьлча, وإلى الرسول, иштта элча волчу а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, циге доьлху вай и хӀума къасто аьлча. Аьлча таханлерчу дийнахь Къуръанций, суннатций къасто вай хӀума аьлча, رأيت المنافقين, хьуна мунафикъ нах гур ма бу, يصدون عنك صدودا. Хьох дӀакъаьсташ, хьох гена бовлуш и нах. Аьлча мунафикъ нахана шарӀ ца деза керста нахана санна. Мунафикъ нахана керста нахана чул а чӀогӀа ца деза шарӀ. Нагахь санна цхьа шарӀ дӀахӀотто гӀерташ, я шега далуш дерг дан гӀерташ цхьаъ валахь, цунна дуьхьал къамелаш деш кхиниг хуьли, халахь цуьнгахьа доккха мунапикъаллех цамгар ю. Цо шегара и дӀа ца даккхахьа, гуттаренна даиман жоьжахати чу гӀур а волуш ша. Ша Делан некъа тӀехь къахьегар массеран Ӏалашо цхьаъ хуьлуш ю. Кхин цхьа а Ӏалашо цуьнан хила йиш йолуш яц. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан некъа тӀехь къахьегар Ӏалашо цхьаъ бен хилла яц. لتكون كلمة الله هي العليا. АллахӀан дош и лакха хилийтархьама. И бен кхин цхьа а Ӏалашо хилла яц. Даиманна массанхьа АллахӀан дош лакхара хилийта. Хуьлийла уьш керста, хуьлийла уьш бусалба, башхо яц, цара шайна юкъа доьлла долу хӀума, шайн къовсам, шайн даьлла долу дов, ша долу хӀума АллахӀан шарӀаца бен къасто йиш йоцуш хила дезаш ду массанхьа. АллахӀан шарӀица бен къастош доцуш хила йиш йолуш ду массанхьа. Цундела, амма АллахӀан шарӀ доцуш кхечу кепара, кхечу хьукмаца шен хӀумма къастош волуш волу стаг, иза доккха керстаналли чу вуьйш ву. И ца дезар доккха мунапикъалла ду. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. Иза мунафикъ нах хӀун ду хьуна аьлча, шаьш гучубевлча, цу бусалба дин дуьхьал долуш цхьацца хӀумаш леладо цо, цара, амма шаьш гучубевлча, тхуна диканиг ма лаахь олу цара. Даиман и олу цара. Со диканиг дан гӀерташ вара, я, масала, къам кӀелхьардаккха гӀерташ вара, я тӀаккха вайна цхьа дика хилийтархьама гӀерташ вара бохуша, Дала а, Элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург дӀа а тоьттуша, цхьа керста хьукум, цхьа керста пачхьалкх дӀахӀотто гӀерташ къахьоьгу цо. Юханехь, масала, хьуна ша каравиъча, я ша ахь схьалаьцча, я ахь ша нуьцкъала охьахаийтича, барт хатта, цо со диканиг лууш варий, къоман дуьхьа дарий, хӀокхунна дуьхьа дарий бохуш къамел до цо. Ша гӀониг лууш вацарий, шайга далуш дерг диний бохуш. Амма и ша дерриге доккха мунапикъалла ду. Бусалба стаг хила йиш йолуш вац, мискъал зарратал цхьаллиг цхьаьна садоӀуш йолу хенахь а, къахьоьгуша кхидолу хьукум дӀахӀоттош, къахьоьгуша кхидолу хьукум лардеш. Бусалба стаг, масала, цу хьолехьа хила йиш йолуш вац, керста хьукум харжамехьа, я и харжийнарг дӀахӀоттош, я и лардеш хила йиш йолуш вац. Муьлхха бусалба стаг, нагахь санна иза керстанех я балха ваханехь, я эскаре ваханехь, я и церан керстанех Ӏедал дӀахӀоттош цигахь къахьегнехь, я и керстанех Ӏедал лардеш хиллехь, иза ша керст дин чу вела. Бусалба дин чуьра ара а вели иза, и цуьнах бусалба хиллехь, иза муртад хилла. Дин чуьра араваьлла. ХӀунда аьлча цхьаллиг цхьаьна бакъо яц керст дин ларда, керст хьукум ларда, и Ӏалаш да. ХӀора бусалбан тӀехь дерг ду, бусалба дин шарӀ дӀахӀотто гӀерташ къахьегар, дӀахӀоттийнехь и лардар. Амма муххале бакъо яц, юха олу вай, бусалба стеган керста дин ларда, керста хьукам ларда, керста пачхьалкх ларъя, керста нахана байӀат дан. Мила валахь керста нахана байӀат динарг, мила валахь керстанийн хьукам лардинарг, мила валахь керста хьукаме ваханарг, мила валахь керста хьукам лардинарг, иза ша керста ву, цхьа а шеко йоцуш цу тӀехь, хӀокху аяташна тӀе а тевжина. «أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم». И нах бу хьуна уьш, боху Дала, Шена бевзаш, шайн кийрош дерг Шена хӀун ду хууш. Аьлча Шена хаьа хьуна церан дегнашкахь дерг хӀун ду. Церан дегнашкахь керстаналла ду, мунапикъалла ду. ТӀохлахь бу уьш гойтуш шаьш бусалба бу бохуш. Таханлерчу дийнахь даиманна и нах муха бу? Цара шаьш бусалба бу олу, цара шайна бусалба дин деза олу, ламаз до, марха до, закат ло, хьаьжцӀа боьлху уьш, Ӏумрате боьлху уьш, тӀаккха сагӀанаш ло цара, инзаре, тӀаккха дукха хӀуманаш леладо цара. Амма цу юкъа йолу керста дин дӀа а хӀоттадо цара, керста хьукам дӀа а хӀоттадо, керста кхелаш дӀа а хӀиттадо цара, тӀаккха керста кхелийций дика а, вон шайна юкъана долу къаста а до цара. И шадерг тӀаккха харжамашка оьху уьш, керста дино бохучу кепара даржашка хӀуьтту уьш, и шадерриге доккха керстаналла ду. И тайпа хӀума лелош болу нах хила йиш йолуш бац бусалба, цара шаьш тоба даллалц. Цундела Дала боху, Шена бевзаш бу и нах, тӀохлахь шаьш бусалба бу бохуш, амма шайн дегнашкахь мунапикъалла, и доккха керстаналла долуш болу и нах Шена бевзаш бу. «فأعرض عنهم», ткъа хьо, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта шу а, хӀай бусалба нах, царах гена довлийла шу, цаьрца ма Ӏела шу. Цу кепара керста дин дӀахӀотто гӀерташ къахьоьгуш волу стаг, царна балахь волуш волу стаг, тӀаккха и Ӏедал лардеш волу стаг, цуьнца гергарло леладан муххале а йиш яц, цуьнца охьахаа йиш яц, цуьнца я хабар дийца йиш яц, цунна велавала йиш яц, цуьнах генаваьлла хила веза шу иза. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, гена ма-валлара, вай хӀинца ма-дешшара: «وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي», аьлла ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Со дӀакъаьсташ ву шух, аша лелош долчу хӀуманах а. Иза дуьххьара хьанах дӀакъаьстина? Шен дех Азарах дӀакъаьстина. Уггар хьалха ваьлларг цуьнан да Азар хилла. Уггар Азар хилла. Уггар хьалха цуьнан, и шадолу и ширк лелош верг Азар бохуш хилла. И Азар шен дех дӀакъаьстина ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Кхин болуш шен къомах дӀакъаьстина, хӀунда аьлча уьш АллахӀан доцург кхин хьукам лелош хилла дела, АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат деш хилла дела. Цу кепара хӀора бусалбанна тӀехь ду, хуьлийла и цуьнан гергара, ца гергара, башхо яц и, дехой, ненахой, тунсхой. Нагахь санна и стаг валахь, АллахӀан дин доцург кхин дин дӀахӀоттош, цу тӀехь къахьоьгуш, я эскарехь хуьлийла, я вуьшта хуьлийла, башхо яц, и эцу стагах дӀакъаста везаш ву, нагахь санна цунна лаахь ша бусалба дин чохь хила, дин чуьра ара ца волуш. Амма дехьа-сехьа хиъна а Ӏаш цу бусалба стаге гӀуллакх хир дац. Я иза бусалба нахаца хила веза, сехьа а ваьлла, царах дӀа а къаьстина. Царах дӀа ца къастахь, иза ша царах цхьаъ хуьлуш ву, цхьа шеко йоцуш. «فأعرض عنهم», боху Дала цундела. Хьо дӀакъастийла царах. Ма хуьлийла хьо цаьрца. Ма леладойла ахь цаьрца гергарло. «وعظهم». Царна кхерам тасийла ахь, царна хьехам бойла ахь. Цара лелош дерг хӀун ду олийла ахь. ХӀайна хӀай, аша лелош дерг керстаналла ду, шу дин чуьра арадовлуш ду, шу дин чуьра арадевлла, аша лелош дерг Далний, цуьнан элчанний, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал дерг ду, аьлла, хьехам бойла аша. «وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا». Иштта дӀаалийла ахьа цаьрга доккха дош. И хӀун ду доккха дош? Цу хенахь Мединатехь хилла болу мунафикъий дӀа олуш дерг хӀун доккха дош дара? Шу тӀолахь бусалба ду боху аш шаьш, амма шу и кийрахь долуш долу керстаналла тӀохула гуш далахьара, айхьа шу дойур ма дара дӀаалахь цаьрга, боху элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шу и кийрахь керстаналла ду, амма шу и кийрахь долу керстаналла тӀохула даьлла суна гуш далахьара, аса шу охьаотур ма дара али дӀаалахь цаьрга, боху. Цу кепара цхьаллиг цхьана бусалба стеган бакъо яц я харжа, я лело, я Ӏалашдан, я ваха а шарӀ доцург, кхин хьукам. И лелийнарг, ваханарг, Ӏалашдинарг, и дӀахӀотто гӀерташ къахьегнарг, иза цхьаллиг цхьа шеко йоцуш доккха керстаналли чу вуш ву, иза муртад ву. И бусалба вац. Хила йиш йолуш вац и бусалба. АллахӀан дуьхьал долуш долу кхин тӀагӀут лардеш, и Ӏалашдеш, и дӀа а хӀоттош, и харжа а ховлуш Ӏаш волу стаг хила йиш йолуш вац бусалба. Цо тоба дан а деза, и дохко вала а веза, нагахь санна цунна лаахь ша декъала хила ялсамане ваха. Дала кхидӀа боху: «وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله». Ша ваийтина ма вац цхьаллиг цхьа пайхамар, цунна муьтӀахь хила безаш беша берриг а. Цо хьанал динарг хьанал долуш, цо хьарам динарг хьарам долуш. ХӀунда аьлча цо цхьаллиг цхьа хӀумма ца олу, шегара, АллахӀегара доцуш. «وما ينطق عن الهوى». Цо шегара цхьаллиг цхьа хӀумма ца олу. «إن هو إلا وحي يوحى». Цо олуш мел дерг дан ма ду АллахӀа шена даг чу теснарг я шега еана йолу вахья. «وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله». Ша цхьаллиг цхьа пайхамар ма ца ваийтина, я хӀара пайхамар а, Ӏалайхимуссалату вассалам, нах царна муьтӀахь хила безаш хиларе бен, АллахӀан пурбанца. «ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم», ткъа мила валахь а, ша шайн догӀмашна зулам дича, цу хенахь муха хилла хьуна аьлча, жуьгтий хилла, кхин цхьа ансарий хилла. Цаьршинна юкъахь дов даьлла хилла, цхьа хӀума къевсина. ТӀаккха жуьгтичо аьлла, вайша Мухьаммадана тӀе вахийта аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма цунна хууш хилла, Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаъ хьан ца оьций. Амма ансарийна хууш хилла, кхечара кхаъ хьан оьций, цундела кхечунна тӀе вахийта аьлла цо. ТӀаьхьа и шиъ кхочуш, Ӏумарна тӀе кхаьчча, тӀаккха жуьгтичо аьлла, радияллаху Ӏанху, ша иштта элчанна тӀе вахийта элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма хӀокхунна хьуна тӀе вала лиира. Ӏумарс аьлла, Дела реза хуьлийла цунна. Бакъ дуй цо дуьйцург аьлла. Вукхо бакъ ду аьлла. Дика ду, хӀетахь, со дешар сехьа валлалц бен, шу шиъ маьрша ма вац хьуна аьлла. Цхьа хетарехь и шиъ ца кхетча тера ду. И сехьа а ваьлла, шен тур хьа а даьккхина, цо харц аьлла, корта баьккхина эцу мунафикъе. Важа жуьгти цуьнах ведда. ТӀаьхьа юха элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хабар дӀакхаьчна, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай юьхьанца ма-аллара, цунна Фарукъ аьлла цигахь цӀе тиллина. Аьлча, дика, вон къастош верг ву-кх аьлла. ХӀунда аьлча, хӀунда ду иштта? Цхьаллиг цхьана бусалба стеган бакъо яц, шен даьлла долу дов шарӀаца бен къасто. Кхечу хьукмаца шарӀ доцуша хӀума къасто ваханарг, цо динарг доккха керстанал ду. Аьлча иза дин чуьра ара волуш ву. إذ ظلموا أنفسهم، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم, цундела боху Дала. Нагахь санна цара цхьа гӀалат дича, аьлча и къа ду иза. إذ ظلموا أنفسهم, цара зулам дича шайн догӀмашна. جاءوك, хьуна тӀебаьхкинехьара уьш, хӀай Мухьаммад, فاستغفروا الله, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха цара Делегара шайна гечдар дехча. واستغفر لهم الرسول, юха хьоьга аьлча цара, шайна гечдар дехахь, юха ахь царна гечдар а дехча, لوجدوا الله توابا رحيما. Царна карийна хир ма вара, لوجدوا الله توابا رحيما. Царна карийна хир ма вара АллахӀ, тоба тӀелоцуш а, къинхетаме а. Цо хӀун гойту аьлча, ахь муьлхха къа дина хиларх, хуьлийла иза ширк, Делаца накъост вар, хуьлийла иза доккха керстанал, башхо яц. Муьлхха къа ахь дина хиларх, амма ахь дан ма-деззара тоба а дина, хьо АллахӀ волчу вогӀий, хьан тоба тӀелоцуш ду. Башхо яц, ахь динарг доккха къа хуьлийла, ахь динарг жима къа хуьлийла. Ша жима къа а ду, цхьа шеко йоцуша, кхузза динчул тӀаьхьа доккха къа хуьлуш. Мел жима къа а, кхузза динчул тӀаьхьа иза доккха къане доьллуш ду. Амма муьлхха къа ахь дина долу, ахь тоба дой, АллахӀа ша карор ма ву хьуна боху, хьан тоба тӀелоцуш а, хьуна къинхетаме а. Цул совнаха ахь дина долу къинош ша меле дерзадо. Цу кепара хьан цхьаллиг цхьа къа ма ца хуьлу, ша берриге мела хуьлу хьуна. Амма иза маца ду, ахь дан ма-деззара тоба дича. ТӀаккха Дала боху, ша шеха дуй бууш кхидӀа. فلا وربك. Хьан Делора, боху Дала. Хьан Делора. لا يؤمنون. Уьш бан ма бац ийман диллина бусалба. حتى يحكموك. Цара хӀоттаваллалц хьо шайн хьаким, аьлча хьукум деш. Шайна юкъа тӀе, юкъа хӀоьттина долу дика а, вон, муьлхха хӀума, хьоьга деанчунций, хьан суннатиций къастош хилчий бен бан ма бац уьш бусалба. Бан ма бац уьш ийман диллина. فيما شجر بينهم, шайна юкъа хӀоьттина долуш долу хӀуманна. ثم لا يجدوا في أنفسهم. Юха ма бац уьш бусалба, юха шаьш и хьукум дӀадаьллачул тӀаьхьа, ша эшнарг а, тоьлларг а шиъ цхьатерра дагна реза а волуш, ويسلموا تسليما, эшнарг а ша тоьлла санна дӀавоьдуш воцуш. Аьлчи, нагахь санна, масала, цӀа далахьа стаг бусалба хила, дин чуьра ала ца вала, иза шарӀе ваха веза. ШолгӀа далахьа, шарӀехь ша тоьлча, тоьлчий хазахета деза цунна, ша эшшехь, эшчий хазахета деза цунна ша тоьлча санна. ХӀунда? Цигахь хилларг шарӀ хьукум долу дела. Цигахь хилларг шарӀ хьукум ду, цунна хазахета деза, АллахӀан хьукум латтана тӀехь лелаш ду, АллахӀан шарӀ латтана тӀехь лелаш ду. И хазахета деза цунна. ХӀунда аьлча АллахӀан хьукмал деза хӀун ду? Цхьа хӀума дац кху дуьнен тӀехь. АллахӀан дашал деза хӀун ду кху дуьнен тӀехь? Цхьа хӀума дац. И АллахӀан дашаца, цуьнан пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатца хьукум дина хьуна. Хьо эш вац хьо. Хьо таханлерчу дийнахь и стагана хьалха эшарха, хьо АллахӀан хьалха чӀогӀа тоьлла ву. ХӀунда? АллахӀан хьукманна реза хилла хьо. Хьоьгара хӀума хьаэца там бу, хьоьгара хӀума хьаяккха там бу, хьуна хьукум дар бахьана долуш. Амма хьо самукъадаьлла дӀаваха веза. ХӀунда? Хастам бу хьуна, я АллахӀ, хьан хьукмаца хьукум дан тхайна юкъахь доьлла долу хӀума къасто йиш тхан хиларна аьлла хазахета деза хьуна. Коьртаниг и ду. Цундела бусалба стаг муха хила веза хьуна аьлча, шаьш бусалба хила лаахь, дуьззина, дин чуьра ара а ца довлуш, цӀа далахь, шарӀ дӀахӀоттош къахьега деза, шозлагӀа далахь, цу шарӀаца бен шайна юкъа хӀоьттина долу муьлхха хӀума къасто йиш яц. Цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, шарӀ доцуш кхин хьукум харжа ваханарг, кхин хьукум лардинарг, кхин хьукум лелийнарг, иза цхьа шеко йоцуш керста ву. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.